tym, że ja słuchając przysięgłam na ciernie Chrystusa, że tej boleści pół biorę i będę Tobie tutaj służyć wiernie sercem, co by mnie także bolem gore, także ranione. Nie pytaj o więcej, ale wiedz, że tu jedne mamy cele. Ty ustępujesz, bo kochasz goręcej, boś jest mężczyzną, bo masz mocy wiele i szlachetność męska ci nie pozwala za prawo serca przeciw prawom ziemi bunt podnieść. Lecz ja, mnie tu krwi fala na brzeg rzuciła, szaklami złotymi płynącą. Tu ja próchnieję. Ja, dawniej różanym gwiazdom i kwiatom kochanka, ja, rozgłoszona już miłością sławniej, niż niejedna neapolitanka, sztyletem romans kończąca. A przecie tak porzucona, jak Basia lub Ruzia, w której się cała palestra w powiecie kocha i wierszem dzwoni, że jej buzia jest pełna cukru. Horror! Mówię tobie. Boże, ojczyzna ta mre. To się zdaje, że wszystkie kwiaty więdną na tym grobie i wszystko państwo ginie. A lokaje? W panów ubrawszy się, wiodą romanse, serca wieszając wzięte u zegarka. Potem poezję piszą i bilanse handlowe. No taka wielka gospodarka w głowie tych ludzi teraz, że na wszystko jest czas i miejsce. To też wszystko blade, każdy jest panem, paniczym i chłystką. Każdy od kuchty swego bierze radę, a gdy co czyni, to siebie się pyta, czy kamerdyner się gdzie tam na boku nie śmieje. Słuchaj. Co mam w sercu, to widzisz i w oku. Wzgardę. Ogromną wzgardę. Błyskawice. Otóż tą wzgardą. Z tą wzgardą. Mam schronienie. Nie między ludźmi.